রঞ্জিতকে যারা হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে। আমাদের মুক্তিদাতা প্রফেসর Khulumkha jotono no, ang oro thumbnail title nugwi no saimankha chini MLA Ranjit no bwtharna hwnwi domki rwmani chini Aloknath bo khoroksa Bangladeshi chini MLA Ranjit no bwtharnai je bwtharwi manai no rang 50-60 hajar rwnai hwnwi hospital khiklai manai hwnwi obo hai khe phang phang bo sawi tongo. Tiprasa bukung bara no hwnwi de aswk khe thwngtokjakha, aswk khe je phaitwi khuk sitra hamya khe sawi mankha chini MLA Ranjit no, khoroksa MLA no bwtharna hwnwi domki rwmani phang phang sai tongo. Bono arrest bo khaijakya, bini bagwi kuno FIR bo khaijakya. Tiprasa no hwnwi aswk khe thwngkha, chini Tiprasa bukung bara no hwnwi kubuni bosong rok Bangladeshi rok obo hai khe chini MLA Ranjit no bwtharna hwnwi domki rwmani rang rwui bwtharnai hwnwi. Tei chini Tiprasa chini montri rok, chini Bikas montri song rok oboni bagwi kuno kok thaisa bo saya. Oboni bagwi kuno FIR kaisa bo riya, kagoj tukra kaisa bo swi, kuno koimung bwlai bo riya. Tei bo sawi tongo, ha? Jormo data ache, guardian ache, hinwi sawi tongo. Kuno wanaya. Ha? Bini jormo data se kubuni bosongni borok se bini jormo data. Ha? Tei bini guardian bo kubuni bosong se. Obo tamo kok wngkha? O kok tamo wngkha? Obo kuno kok da wngkha? Tiprasa dophano aswk khe suchok chawi, aswk khe thwngwi Tiprasa dophano phalwi chini Bikas montri songrok Tiprasa dophano sokomoi tongkha. Nwng obo hai khe nwng khoroksa montri bwle, ha? Nini Tiprasa dophano nwng mwthangnani nini kortoibo tongo, ha? Lama phunuknani kortoibo tongo. Bahai khe Tiprasarok yogwi mannai, oboni bagwi se nwng kok sanani nango, nwng kok tisanani nango, nwng samung khainani nangmani chini Bikas montri, ha? Tei kubuni bosongno sabut khai tongmani bo. Bini jormo data, bini babu phu, obo hai khe bo kok sawi tongo. Hwnkhe, dara tei mwnai song norok video chajak khe video no like khaidi tei channel o kwtal hwnkhe subscribe khaina bo tapuk de. Belai kheno kirma sisa khe domki rwui tongkha chini MLA Ranjit no bwtharnani hwnwi chini Aloknath khoroksa Bangladeshi. Bo obo hai khe chini MLA Ranjit no bwtharnani hwnwi rang 50 hajar, 60 hajar rwnai je bwthar manai no MLA Ranjit no hwnwi obo hai khe bo aswk khe khuk hamya sitra khe domki rwui sawi tongmani. রঞ্জিতকে সুস্থ করার জন্য যারা হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে, যে বা যাহারা সমষ্টিগতভাবে যদি হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারে, আমি অনুপ নাথ তাদেরকে বলছি, আমি ঘোষণা দিচ্ছি এই ভিডিওর মাধ্যমে, আমি তাদেরকে 50,000 টাকা দেব। সন্ত্রাসী রঞ্জিত এবং চক্রান্তকারী বাটপার, সেই মুকুটহীনের জন্য সেটা অপরাধ। তাই আমাদের মুক্তিদাতা প্রফেসর মানিক সাহাজি আছে, আমাদের কোনো চিন্তা নেই। আমাদের গার্জেন আছে। Uansugwi samung tangdi. Uansugwi samung tangdi se sao. Anup Nath ni mungwi kebo kok thaisa bo sanai kwrwi chini montri rok tongo, ha? Bini bagwi koimung bwlai bo narwknai kwrwi, bini bagwi kuno justice sanai bo kwrwi, bini bagwi kuno arrest khainani bagwi kok sanai bo kwrwi. Obo hai khe chini Tiprasa dophano borok bwswk khe naidi. Aswk khe khuk hamya sitra khe sawi tongo, domki rwui tongo, je bongni muchungtwi be, bongni je khuk phaitwi si chini Tiprasa dophano borok aswk khe kechen manjagwi tongkha, bongni muchungtwi aswk khe domki rwui tongkha. Chini MLA Ranjit khoroksa bo MLA, Tiprasa bukung bara hwnwi bono aswk khe khuk sitra khe domki rwkha. Oboni bagwi chini montri rok tamo kok thaisa borok saka, chini Bikas montri songrok tamo kok saka, tamo kok saka chini Bikas montri songrok? Tiprasa dophani bagwi hamkrai nainai da chini Bikas montri songrok? Chini Tiprasa dophano thokai chalainani, kok thokai salainani, bo tamo sai tongkha chini Bikas montri? Jormo data ache, guardian ache, bini guardian tong, jormo data tong. Bini guardian se kubuni bosong. Ayang nani phainai rok se bini guardian wngwi tong sio, ha? Obo tamo kok wngkha? Tiprasa dophani bagwi hamkraini bagwi kok thaisa borok saka chini Bikas montri, ha? Chini khoroksa MLA Tiprasa dophani bagwi samung kaham khai tongnai, ha? Tiprasa dophani bagwi, ha? Bono khe bwtharnani hwnwi domki homki rwjagwi tongo, ha? Bikas montri oboni bagwi tamo kok saka? Chini Tiprasa rok nai naidi, bwtharjagwi tongo, chini Tiprasa rok jaga sekjagwi tongo, chini Tiprasa rok Bangladeshi hinjagwi tongo. Oboni bagwi tamo kok saka chini Bikas montri? Oboni bagwi tamo kok thaisa borok saka bo, ha? AC gari o kaui, AC nogo tongwi, ha? Tiprasa dophano khe naidi, bwswk swk kwlwgwi tongkha. Chini Tiprasa dopharok naidi, bwswk kwlwgwi tongkha. Chwng chini hao tongwi chwng bwtharnani hwnwi domki rwjagwi tongo. Bo phang phang sawi tongo. MLA Ranjit no bwtharnani je bwthar manai rang 50,000 rwnai Anup Nath. Oboni bagwi chini Tiprasa montri hwnjaknai rok norok kok thaisa no saka. Kagoj sikhaksa swi koimung bwlai ta rwkha. Chini Tiprasa rok hwnkha khe adha ghonta, 1 ghonta ni bisingo rutugwi romwi khibijak khamu, jelo dawi rijak khamu. Ubuni bosong hwnkha khe nai naidi, phang phang sawi tongo tabuk poito. Bini bagwi kunu yapri sejakya, bono romnani bagwi kunu yapri sejakya. Chini Tripura ni, chini oro tongwi tongo, chini Chief Minister rok kunu kok thaisa bo saya, kunu kok thaisa bo saya. Tiprasa dophano hwnwi de aswk khe kwlai manjagwi, aswk khe Tiprasa dophano sokomornani nai tongbaikha. Chini hao tongwi chwngno Bangladeshi hwnjagwi tongkha. Chini MLA Ranjit se Bangladeshi ni phu. Kagoj, nokol, document tikhlaiwi tei bono se Bangladeshi hwnwi, tei bono bono chaya, bono bono bwtharna hwnwi domki rwui tongo. Khoroksa Bangladeshi Anup Nath obo hai khe bo aswk khe domki rwui tongkha. Norok nugwi mankha na agi chini Biswajit Debbarma bwtharjakmani, bini bagwi kunu justice mankha, kunu justice maya, kunu justice maya chini Biswajit Debbarma bwtharjakma bo kunu justice maya. Tabuk samung kaham khainai chini MLA Ranjit no bo haino hai domki rijagwi tongkha, bwtharnani hinjagwi. Kunu thik kwrwi? Kunu thik kwrwi? Chini MLA Ranjit attack khaijagwi mano, attack. Chini Tiprasa rok, chini montri hinjaknai rok, chini MP hinjaknai rok. Kunu kok thaisa bo saya, kunu kok tisa, kok thaisa bo tisaya. Aswk siring siring wnglaijak, aswk domki rijagwi tongo Tiprasa rok bwtharjaknai hwnwi jaga sekjagwi tongma rok. Ayang nani burung burung phai tongo, burung burung Bangladeshi Rohingya phai tongo, chini hao habwi tongo. Norok nugwi no mangna daily no phai tongo. Saboni yak tong a jaga o, saboni yak tong chini Tiprasa rok. Norok uansukna rwngliya da, nokni giyan kwrwi kha da. Chwng kubuni bosongno support khailaiwi, kubuni bosongo, chwng yakung susai nwnglaiwi, chini dopha hao kwlwgwi tongmani, chini dopha satokjagwi tongmani, sal bad kwrwi, chini Tiprasa rok bwtharjagwi tongo, bwrwi bwsa rok safety kwrwi, rom phrejagwi bwtharjagwi tongo, sal kwthang kwthang nini bwskango no rom phrejagwi, molest khaijagwi. Oboni bagwi kok thaisa bo saka, chini montri, chini Bikash songrok kok thaisa saka, chini MP Deputy Tripura song oboni kunu kok thaisa saka. Tamo hwnkhe Tiprasa bai Tiprasa no bahai khe sokomornani, bahai khe Tiprasa bai Tiprasa no bulai rwnani, bwtharnani aboni chesta mangsi nongni nai tongmani kwlai bwlai. Chini Tiprasa bwtharjakna hwnwi domki rijagwi tongo. Chini Bikash montri, bo Tiprasa rokni montri bwle, khoroksa bo montri wngna bwle. Bo tamo kok saka bo? Chini Tiprasa rok tamo kok saka, kok thaisa bo saka. Ulta Tiprasa rokno thokai kok pai. Chini sorkar phaikha hinkhe ADC o 125 Amendment Act pass wngnai. Bahai khe pass wngnai? Thokai kok sawi da pass wngnai? Lachiya khai chini Bikash montri, o bai khe bo kok sawi tongo. Tiprasa rok ta thwngjak sidi, sabo kaham, sabo hamya. Norok sawi manwi tongo. Chwng o bai khe chwng kubuni bosongno chwng logi rwlai khe hwnkhe chini dopha kwlwk sinai, chini dopha kwlwk sinai. Chini dopha haino se kwlwgwi tongo. Chini hao chwng Bangladeshi hwnjagwi tongo. Oboni bagwi chini montri rok, chini MP rok kok thaisa bo saya. Chini MLA Ranjit bwtharjakna hwnwi domki rijagwi tongmani. Oboni bagwi chini Tiprasa dopha, 19 dopha chwng kok tisa lai khe hwnkhe, chwng oboni bagwi chwng justice nai lai khe chwng oboni bagwi choba nai laina nangnai. Chini joto montri, MLA, chini joto MP, tempi, nini MDC, temdc, chwng jotono chwng thansa wngwi chwng kok salai khe hwnkhe chwng thansa wngkha hwnkhe, chwng chini dopha chwng mwthangjagwi mano. Oboni bagwi se chwng uansuk lai sidi. Chwng obo hai khe kubuni bosongno chwng logi ta rwlai sidi. Chini hao chwngno Bangladeshi hwnjagwi tongkha. Chini hao chwngno hamya sajagwi tongkha. Dara tei mwnai songno ran korong sajagwi wngkha, ano nakardi. Tei chajagwi tongkha khe video no like khaidi, share khaidi, tei channel no kwtal khe subscribe khaina ta pokdi. Next video malai jotono kaham tongwi di. Tata.